အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဆရာမဒီနေ့တသမတန်းသင်ယူသည့် biology ဇီဝဗေဒရဲ့ chapter 5 continuation of life ကိုသင်ပြီးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့သင်ယူသစ်ပါ pages 64 to 83မှာဒီ chapter ကိုတွေ့နိုင်ပါတယ် okay. Learning outcomes. It is expected that students will explain the types of reproduction in plants and animals, describe the formation and roles of gametes, and explain how chromosomes behave during reproduction. ဆိုတော့ဒါကတော့ဒီပြီးရင်ဘာသင်ခန်းစာတွေရမလဲဆိုတာကိုပြထားတာပါပြီးတော့ it is expected that students will identify the steps in the processes of mitosis and meiosis and compare the two processes. Explain the role of chromosomes and genes in the inheritance of the characteristics and on the continuation of life. ဒါကတော့ဒီ chapter ရဲ့ learning outcomes တွေပါဆိုတော့စ reproduction. The production of new organisms from the existing organisms of the same species is called reproduction. It is essential for survival of species of the earth. The process of reproduction ensures the continuation of life on earth. So reproduction ကဆရာမတို့သက်ရှိရဆက်ပြီးတည်ရှိနေဖို့အရေးကြီးတဲ့ process တစ်ခုပါဆရာမတို့ဒါအတွက်ကendangered တို့ဘာလို့ကြားဘူးလဲမလားသူတို့ဆိုမျိုးသုံးသွားတယ်ဘာလို့ဆို reproduction မရှိရရောသူတို့reproduction reproduce လုပ်ဖို့organism မရှိရတော့ဘာလို့ကြောင့်လဲမျိုးသုံးသွားတယ်ဆရာမတို့ human တွေကတော့ဆရာမတို့ human ဒါမှမဟုတ် typical common animals တွေပါရတော့ reproduction ကအရင်ရေးကြည့်ပါတယ်ဆရာတို့ဆက်လက်တည်ရှိနေဖို့ကမ္ဘာပေါ်မှာ Reproduction in fungi and plants. Two main types of reproduction found in fungi and plants are sexual and asexual reproduction. There are two main types of reproduction, sexual and asexual. So what is asexual? Asexual is a variable, no? Asexual reproduction in cyanobacteria, fungi, and plants. So a new individual produced from a single parent without involving the sex gamete, the sex cell or gamete, is called the asexual reproduction. This may occur through binary or multiple fission, budding, fragmentation, spore formation, and vegetative propagation. So that asexual ပေါ့ asexual sex cell gamete ဆိုတဲ့ဟာတွေမပါဘူးသူက single parent အဖေနဲ့အမေနဲ့လို့ပေါင်းစရာမလိုတစ်ခုတည်းကနေထွက်လာတယ်အဲ့ဒါကို asexual reproduction လို့ခေါ်တယ် may occur there are many ways ပေါ့နော် binary or multiple fission budding fragmentation spore formation နဲ့ရှိရယ် vegetative propagation နဲ့ asexual reproduction လုပ်နိုင်တယ် So fission. Fission, fission, when the parent reaches its maximum growth, splits to form two new organisms. Example, cyanobacteria and etc. So cyanobacteria is through a maximum group yawa, the Kure maximum group yawa is what the PNet, the chankwe wabio, then the cupola. Our cyanobacteria is loaded, our binary fission like core, our asexual magic. အဖေတွေပါပဲတဲ့တူရဲကနေမတော်တဲ့ cells နှစ်ခုထွက်လာဟုတ်ပြီ budding a small part of the body of the parent organisms grows out as a bud the bud then detaches and becomes a new organisms example yeast ဆိုတော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ဒါကြတော့ခုနကဆိုရင်နှရှမ်းတွေလိုအလဲတဲ့လူမျိုးကွဲတာပေါ့နော်ဒါကြတော့ဒီ parent cell ကနေဒီဖြည်းနဲ့ bud လေးဒီ developing bud လေးပေါ်လာတယ်ဖြည်းနဲ့ဒီ bud ကဒီဖြည်းအဲ့သူတို့ဟိုငါဟာဆိုရင်ပုံကကျွဲစားတူတယ်လေဒီမှာကြတော့ဒါသေးလေးဒီလို budding လေးပဲပေါ်ပြီးတော့ဒီဖြည်းနဲ့ဒီ budding က mother cell ကနေထွက်လာတယ်အဲ့ဒါ asexual reproduction budding လို့ခေါ်ပါတယ် Okay, fragmentation. Fragmentation is the breaking up of the body of a simple multicellular organism into two or more fragments. Each fragment subsequently grows to form new complete organism. Spirogyra, example Spirogyra, a green filamentous alga.
So algae by bono yini wali so microscope ma jina chaမြင်ရတယ်သူတို့ fragment လေးအဲ့လိုဖြတ်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုတာအရှိဟို algae ဟိုဒီဟို microscope မှာကြည့်လိုက်အရှိရောအဲ့ဒါကိုဖြင်းရင်သူကလူမျိုးပြက်လိုက်ဆိုပိုင်းပြက်ပြီးတော့ break up ဖြစ်ပြီးတော့reproduce လုပ်တာကို asexual reproduction လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့ fragmentation ပေါ့နော် fragmentation type. Okay, spore formation. Parent plant produces many microscopic reproductive units called spores inside the spore sac. Once the spore sac busts, then the spores spread into the air. So spores they will go ahead. အဲ့ spore sac တွေရှိရဲ့ဥပမာ foreign တို့ဘာလို့ဆိုရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးရှိရပေါ့နော်သူတို့ကတဖြည်းနဲ့အဲ့ဒါအချိန်ကြာပြီဆိုရင် spore sac က burst လုပ်ပြီး burst ဖြစ်ပြီးတော့သူတို့ spores တွေကလေထဲမှာပြောင်းသွားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးသူတို့အပင်သစ်တွေပေါက်တယ်မြေကြီးကိုရောက်သွား When the spores stand on the food or soil under favorable condition they germinate or produce the new plants ဆိုတော့မြေကြီးမှာကြာရင်တချို့ပင်တွေဆိုရင်မြေကြီးမှာကြာရင်တဖြည်းနဲ့ နောက်တဲ့ fern ပင်ပေါ်လာတယ်ဒီ fern တွေကတော့တောင်းပြီးမှသူ့ရဲ့ underside သူ့ရဲ့အောက်ကဟိုမှာ spore sac တွေအများကြီးပဲရှိတယ်နော် Okay, vegetative propagation. New plants are obtained from the plants of the old plants, parts of the old plants, such as stems, leaves, or roots, without the help of any reproductive organ. Green grass flows on the field after the rain from a dry old stem of the grass plant by the method of vegetative propagation. အားရတော့ခါရုံးမှာသူတို့ဆိုနှင်းစီပန်းဝင်ခြင်းဒီနှင်းစီပန်းလေးကြိုက်တယ်ဆိုရင်နှင်းစီပန်းကိုယူပြီးတော့နောက်အပြင်မှာဆက်လိုက်ဟိုအပင်သစ်ပေါက်လာတယ်ဘာလို့ဆိုသူတို့ကဟို sexual gamete တွေနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးသူရဲ့အရင် old plant ရဲ့ part တစ်ခုကနေ new plant ထွက်လာတာကို vegetative propagation လို့ခေါ်တယ်ဥပမာမြက်ခင်းကဒီမှာဆိုရင်မြက်ခင်းကညှိုးနေတယ်မဲ့ရေမိုးရွာပြီးတဲ့အချိန်မှာညှိုးသွားတဲ့ stem ကနေမြက်သစ်တွေပေါက်လာတယ် Okay. Similarly, Barophyllum plants can be reproduced by vegetative propagation by its leaves. Gingers grow from the nodes of the rhizomes. Potato grows from the bud or the eye of the tuber. ဆိုတော့ဒီ Barophyllum plants ဆိုရင်လည်းဒီဘက်ဘေးနားလေးက vegetative leaves ကနေထွက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အပင်သစ်တွေပေါက်နိုင်တယ်ပို့ပြီးတော့အာလူးတို့ဂျင်းတို့ဘာလို့ဂျာကြီးထားရင်အပင်သစ်တွေပေါက်သလိုမျိုးပဲဒီပေါက်တဲ့သူ့ရဲ့ဒီအာလူးဆိုရင်သူ့ရဲ့ eyes တွေကနေပေါက်တယ်ပြီးတော့ ginger ဆိုရင်လည်းသူ့ရဲ့ nodes of the rhizome ကနေတပြင်းနဲ့အပင်သစ်ပေါက်တယ် Artificial methods of vegetative propagation. So process of growing many plants from one plant by man-made method is called artificial method of vegetative propagation. ငါပြောခဲ့လို့ပဲအပင်တစ်ခုစိုက်ချင်တယ်ပင်ကသူ့လိုဖြစ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့အပင်နောက်တစ်ခုအဲ့ဒီပင်လေးကိုကြိုက်လို့အဲ့လိုမျိုးဖြတ်ပြီးစိုက်တာကို artificial methods of vegetative propagation လို့ခေါ်တယ် So there are many types. Cutting. So a small part of the root or stem or leaves from a plant is cut with a sharp knife. The cut piece must have some buds on it. Example: rose, sugarcane, and cactus. ခုနပြောသလိုပဲနင်းစီပန်းကိုလိုချင်အဲ့ဒါကို buds ဟိုမျိုး buds ဆိုတာဥမာတခုခုသူအပင်သစ်ပေါက်နိုင်တဲ့ buds ကိုရအောင်ဖြတ်ပြီးထားပြီးမှဆက်လိုက်အဲ့ဟာအပြင်ပေါ်လာတယ် basic stem cutting ပေါ့နော် Okay, now the layering, a type of vegetative multiplication in which shoot of a parent plant is allowed to develop roots while it is intact with the plant. After development of enough roots, the shoots detach from the parent plant to plant in the medium, leading to independent life. In layering, rooted branch is called layer. So layering the parent roots they ဒီထဲမှာပေါ်ပေးစေဖို့တော့ထားထားတယ်ပြီးတော့မှတဖြည်းနဲ့မှသူ independent ဖြစ်လာပြီဆိုတော့မှအဲ့ဒါကိုဒီ shoots တွေက detach လုပ်ပြီးတော့ခြားသူ့ရဲ့ medium တဲ့ solid တက်မှာသွားပြီးပို့တယ်ပြီးတော့ rooted branch က layer လို့ခေါ်တယ်ဒါကတော့တစ်မျိုးပေါ့နော်ဒါကတော့တိတ်တော့တကယ်အပင်တွေပါလို့တဲ့လူမှမကောင်းသိတာပေါ့နော် Another type of artificial method Grafting are the cut stems of two different plants, one with roots, one without, are joined together to grow as a single plant.
are an innovate New plant has characteristics of both plants. Cut stems have roots. Having roots is called stalk, and cut stem without roots is called scion. Example: apple, mango, and avocado. So, a pin is a graph load is a jabu down. So, the pin characteristic, the pin characteristic of gyro. The cool, the cool branch. တဲ့ကိုင်းတစ်ခုကိုဒီဘက်အပင်အမြင့်ရှိရဲ့ပင်မှာသွားပြီးခြိထားရတော့တဖြည်းနဲ့အပင်ကအရင်တော့အရင်ချက်တဲ့မှာကြားဘူးသလိုပဲသူကရေရှိရဲ့နေရာရှိရဲ့နေရာစီဖြည်းနဲ့ဘာလို့ဆိုတော့တဖြည်းနဲ့အဲ့အပင်ကအပင်အသစ်လေးကအပင်ကိုင်းအသစ်လေးကဒီဘက်ပင်အကိုင်းမှာဖြစ်သွားတာပေါ့ကြာလာတယ်ဒီဘက်ဂျားထဲမှာတော့ဒီလိုစီးထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါ grafting လို့ခေါ်တယ် Okay, now the budding. Budding are a form of grafting, most often used commercially. Just the axillary buds are grafted onto the stem of another plant. Example: rose, avocado, plum, and citrus. So that means property ဘာလို့လုပ်တယ်ဒီ propagation grafting နဲ့တော့ similar ဖြစ်တဲ့ form of grafting လို့ခေါ်တယ်အဲ့မဲ့ commercially ဆိုတော့စီးပွားရေးရလုပ်တဲ့နည်းတွေပေါ့ဟိုကကြာလို့ပေါ့နော်ဒီ axillary buds တွေကဒီတခြားပင်ရဲ့ဒီ stem နဲ့ကိုထည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒါနှင်းစီကို property ကိုစသည်ဖြစ်သုံးတယ် Okay, sexual sorry. Micropropagation tissue culture. The new plants are produced from a small piece of the plant tissue in a growing medium. Branch tip, root tip, leaf portion ပေါ့နော်ဆိုတော့micropropagation ဆိုတာ tissue culture တကယ်လို့ဒီ plant tissue လေးတလုံးကခြား parent plant ရဲ့ tissue အပိုင်းစားတသေးလေးကနေမှအပင်ထိဖြစ်ဖို့လုပ်ထားတဲ့ဟာကို micropropagation tissue culture ရဲ့ဥပမာ branch tip လေးဒါမှမဟုတ် root tip လေး leaf portion လေးကနေတဖြည်းနဲ့အပင်ထိရအောင်လုပ်တာကို micropropagation လို့ခေါ်တယ် sexual reproduction in plants ဆိုတော့ခုန asexual တွေကုန်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ sexual ဆိုတာကတော့ sex ဆို gamete တွေပါတယ်နှစ်ခုအဖေရောမေရောအဖို gamete မ gamete နှစ်ခုလုံးပါတယ် in plants the sex organs are carried within the flowers အားလည်းတည်ပြီးသားတော့ပါအဲ့ပန်းပွင့်နေအဲမှာ sex organs တွေပါတယ် gamete တွေထုတ်တဲ့ဟာ okay female gamete fertilization takes place in the ovary inside which is the female gamete so female gamete ထဲမှာ fertilization occurs ဖြစ်တယ် One or more many ovules are found attached to the inner wall of the ovary by means of funicles. ဆိုတော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ဒီဟာမှာဆိုရင် ovary ovule ကတစ်ခုရယ်ဒီမျိုးစားပါဆိုအမဲ့လူမျိုးရှိနိုင်တယ်လို့လူမျိုးလည်းရှိနိုင်ဒီမှာ ovules တွေအများကြီးပဲဒီမှာ ovules တစ်ခုရယ်ဒီမှာ ovules တွေအများကြီးပဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစားရရှိရတယ်ဒါပေမဲ့ ovules ရဲ့လုပ်ပုံနဲ့ ovary လုပ်ပုံကတော့ထုံးစံတိုင်းပါပဲတူတူပါပဲဒီအပင်သာကွာဝါပေါ့နော် Okay, the body of the ovule is termed as nucellus, which is covered by one or two layers of integuments. A pore left uncovered at the tip of the ovule is called a micropyle. So, ဒါက ovule တစ်ခုကိုအဓိကပြထားပါတော့ micropyle ကဒီမှာအပေါက်ရှိရဲ့အဲ့မှာ pollen ဝင်လို့ရအောင်တော့ပေါက်ထားပြီးရဲ့ပြီးတော့ဒီတစ်ခုဒီ body ကိုဘာလို့ခေါ်လဲ nucellus လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့ one or two layers integuments ဒီ integuments က layer နဲ့ပိတ်ထားတယ် cover လုပ်ထားတယ် okay so embedded in the nucellus is the large oval-shaped embryo sac containing 8 nuclei so ဒီ embryo sac ကဒါကြီးအဲ့ဒါကို embedded လုပ်ထားတယ်ဒီ nucellus ထဲမှာအဲ့ embryo sac ကြီးကို okay so female gamete မှာခုနပြောခဲ့တဲ့ 8 nuclei ရှိတယ် so 3 of these are situated at the micropylar end so ခုနအပေါက် end မှာရှိရဲ့ the biggest is called the axil ဆိုတော့ဒီ 3 ကဒီ micropylar end မှာရှိရဲ့ဒီ axil ဒါကတော့ pollen နဲ့တူ join မဲ့ axil ကိုbiggest အလယ်မှာ biggest ကိုအကြီးဆုံးက female gamete ဒါမှမဟုတ် axil the other two are synergists so ဒီဘေးနှစ်ခုကို synergists လို့ခေါ်တယ်The opposite of the three nuclei, known as
DIA opposite antipolar so called. At the center of the embryo are two polar nuclei. Lema jaro two polar nuclei di ma jaguna pure So male gametes. So female gamete babies are male gamete. The formation of the male gamete takes place in the pollen. Pollen lonely or more or less rounded structure lonely is uninucleates or nucleus of the cure. It possesses a two-layered cell wall, two-layered wall. Nucleus က uninucleate တစ်ခုတည်းပြီးတော့မှ two layer wall intine နဲ့ exine so x ဆိုတာအပြင်ဆိုတော့အပြင်မှာ intine ကအထဲမှာ two layer ရှိရဲဒါတော့ pollen ပေါ့ pollen တစ်ခုဒါလေးမြင်မှုမှာ pollen လေးအဲ့တစ်ခုမှာအဲ့လိုမျိုးရှိရဲပြီးတော့ inner wall of the intine is soft and thin so inner soft and thin outer wall of the exine is tough and often provided with spinous growth ဒီမှာဆူဆူလေးပေါ့သူက stigma အပင် female စီသွားဖို့သူကကုတ်ဖို့ဒီ spinous growth လိုတယ်အဲဒါကြောင့် exine ရှိရယ်ပြီး intine soft and thin ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ some weak spots are called germ spore may be present in the exine so ရှိနိုင်တယ်ဒီကြားထဲမှာ germ spore ကိုခေါ်တဲ့ weak spots ပေါ့နော်Okay, milk and meat. At the time of pollination, the stigma is viscous with sticky substance containing sugar and other compounds. So, time of the pollination, stigma is very viscous. Thick sugary ကြားပြည့်တဲ့ဟာနဲ့ stigma လောက်ထားတယ်အဲ့မှာ pollen ကကျလာတဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့ spinous growth နဲ့ရောဒီ stick ကတ်တဲ့ရေလိုမျိုးဟာနဲ့ရောသူကအဲ့မှာကပ်ပြီးတော့ဘယ်မှအဲ့လိုလေပိုင်းလည်းမသွားတော့ဘူး This substance stimulates the pollen grains to germinate so pollen ကျလာပြီးတော့ဒီကြား compound တစ်ခုနဲ့ substance တစ်ခုနဲ့တွေ့တဲ့အချိန်မှာစပြီးတော့ germinate ဖြစ်တယ် Just before pollination, the nucleus of the pollen divides into two: the tube nucleus and the generative nucleus. Nucleus just before pollination divides into two: tube nucleus and generative nucleus. So on pollination, the pollen begins to germinate and the enzyme produced through the germ pore of the exine and elongates to form the pollen tube. So ဒီမှာပြန်ကြည့်လိုက်ရင်တဖြည်းဖြည်းဒီပေါ်မှာရောက်သွားပြီဆိုရင်ဒီ intine ကတဖြည်းဖြည်း extend လုပ်ပြီး germ pore ရဖောက်ထွက်ပြီးတော့ stigma တစ်လျှောက်ကိုသွားဖို့လုပ်တယ် So the tube nucleus carried along with the generative nucleus at the tip of the pollen tube controls the growth of the pollen tube. So the tube nucleus ဒီ tube nucleus ကအဓိကဒီဟာကြီးကိုဆက်သွားဖို့အဲ့ stigma တစ်လျှောက်ကိုသွားဖို့သူက nucleus ကလုပ်ပေးရယ် So the pollen tube penetrates the stigma ခုနပြောလို့ stigma တစ်လျှောက်ကိုသူဆင်းသွားတယ် grows down the style တစ်လျှောက်လည်းဆင်းလဲ stigma ကနေ style ဆင်းလဲပြီး until it finally reaches the ovule By the time the generative nucleus is already divided into two male gametes. So the generative nucleus ကနေ tube nucleus ကနေ tube နဲ့ generative ပြောင်းတယ်ပြီးတော့ tube nucleus ကဒီ pollen tube ကို style အောက်ကိုဆင်းပေးရယ် generative nucleus ထပ်ပြီးတော့နှစ်ခု two male gametes ကိုပြောင်းပေးလိုက်တယ်အဲ့သူသွားနေတဲ့တစ်လျှောက်မှာ The pollen tube enters the ovule through the micropyle and it passes through the nucellus to approach the embryo sac. The embryo sac ကိုသူကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဝင်သွားတယ် micropyle ဆင့် And then the tip of the pollen tube dissolves. So tip က dissolve ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာခုနကကိုယ်ဝင်ရရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ style အောက်ကိုဆင်းတယ်nucellus ထဲဝင်တယ် embryo sac ထဲဝင်ဖို့လုပ်တယ်ပြီးတော့ The two male gametes are set free into the embryo sac. So the two male gametes ကခုနကခွဲထားတဲ့ two male gametes ကဒီ embryo sac ထဲဝင်တယ် The tube nucleus integrates eventually. ဒီက nucleus တစ်ခုရှိတယ်လေဒီ style အောက်ကိုဆင်းအဲ့ဒါရှိနေ disintegrate ပြောက်သွားတယ်ပေါ့နော် So one of the two male gametes fuses with the female gamete or the egg cell, resulting in the fertilized egg or spore. So the two male gametes ကဒီ female gamete မမီလာ egg cell အလယ်လေးကဟာကိုသွားပြီးတော့ fuse လုပ်တယ်ပြီးတော့ become the fertilized egg or spore. This process is termed fertilization. ဒါ fertilization လို့ခေါ်တယ်
So two polar nuclei fuse to form the definitive or secondary nucleus. So fertilization ma two polar nuclei nuclei fuse to form the definitive or secondary nucleus. This in turn fuses with the second male gamete to form the primary endosperm nucleus. So not male gamete and nucleus so a two polar nuclei pound secondary nucleus ဖြစ်တယ်။ ဒီ secondary nucleus ကဒီ second male gamete နဲ့ပေါင်းပြီး primary endosperm nucleus ကိုပေါ်လာတယ်။ The fusion of three nuclei, example, the polar nuclei and the male gamete process go, it is therefore termed as triple fusion. So triple fusion, သုံးခုပေါင်းလို့ okay. So one male gamete fuses with the egg cell and the other with the two polar nuclei. So this process is called double fertilization. So plants say this is called double fertilization because two male gamete one egg cell and another is the two polar nuclei secondary nucleus net join. So fertilization. During the process of fertilization, the synergists direct the male gamete towards the egg cell and the polar nuclei. Then they disintegrate. So synergists တွေကလည်းသူက egg cell နဲ့ polar nuclei ကိုရအောင်ပို့ပေးတယ် male gamete တွေ Antipolar cells disappear before the fertilization. ဟိုထိတ်ကဟာ they just disappear before fertilization မရှိတော့တာအဲ့ဒါကြည့်ရပါ Okay, changes after fertilization. Fertilization being a basket. So after fertilization, the stigma, style, stamens, and petals wither and fall off. So the PNS stigma the sepals may off in some plants, may fall off in some plants, and in others they may persist until the formation of the fruit. So sepals တွေကလည်းပြောင်းပြောင်းချို့ပင်တွေမှာလည်းရှိရပေါ့နော်။ PNS အကုန်ပြောင်းသွားတယ်ဒီလိုမျိုးပေါ့ the fertilization amniotic embryo the petals with everything the sepals တွေကရှိမယ်မရှိဘူးပေါ့နော် The ovules develops into seeds. Ovary as a whole changes to form a fruit. So you know obviously. So ovules develop into seeds. Ovary as a whole forms a fruit. Propagation နဲ့ style ကိုဆင်းတဲ့ fertilization ဖြစ်တဲ့ polar nuclei တွေပေါင်းတယ်ပေါင်းတယ်ပြီးတော့ endosperm nucleus ဖြစ်တဲ့ zygote ဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့ဒီအပင်အရွက်တွေပါတယ်ဒီ fruit ဘက်တွေကိုပြုတ်ကြပြီးတစ်ဖြည်းနဲ့ fruit ကနေအပင်ဖြစ်နိုင်တယ် So embryo sac enlarges embryo sac ကတစ်ဖြည်းနဲ့ကြီးလာပြီးတော့ the fertilized egg grows and gives rise to an embryo တစ်ဖြည်းနဲ့ embryo လေးဖြစ်လာတယ် At the same time, the primary endosperm nucleus divides rapidly to form the endosperm, which stores food material for the growing embryo. So, the endosperm nucleus is not a pushy, eggs are bound So, they form like food cycle, no? They store food during through The integuments become the seacoats. So integuments become the seacoats or seacoat ဖြစ်သွားတယ်ဒီနားလေးပြီးတော့ okay after plants let's go to animals. Two types of reproduction similarly asexual and sexual reproduction. Asexual means without sex and this method of reproduction does not involve gametes or sex cells. Sexual reproduction involves gametes from male and female combining to form an embryo which then grows into a young organism. So asexual and sexual ရှိတယ် So asexual reproduction in animals, some species of invertebrate animals are able to produce asexually by fission, fragmentation, and budding and parthenogenesis. So asexual there's fission, fragmentation, and budding and parthenogenesis. Okay, so some protists such as amoeba reproduce by fission. So amoeba rubaroa produced by fission and sponges and some echinoderms produced by fragmentation. Insect sexual species reproduce by parthenogenesis. Parthenogenesis ဆိုတာလေတယောက်တည်းဘာမှ sex cells မပါဘဲနဲ့လုပ်တာပဲ asexual ပဲပေါ့နော် Okay
So asexual reproduction in animals. Hydra is a small animal, 5 to 10 millimeter long, which lives in ponds attached to pondweed. It has an asexual method of reproduction called budding. It can also reproduce sexually by gametes. So the hydra is animal. Oh, sexually, asexually လို့ရတယ်။ asexual သူ့ရဲ့ method ကတော့ budding ပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့ hydra တွေက budding အတွက်အဓိကသိတာပေါ့နော်။ဆိုတော့သူက budding ကအပင်လိုပဲသူကအဲ့လိုမျိုးလေးသေးသေးလေးထွက်လာတယ်။တဖြည်းဖြည်းနဲ့သူ parent cell နဲ့သူရဲ့ဟိုဟာလေးထွက်လာတယ်ပြီးတော့သူ independently စနေ parent cell နဲ့ကွာသွားတယ်။ ဒါတော့ cells become ဒီ hydra တစ်ကဒီဖူသူနှုတ်လိုက်တာသူ့ကိုသူရအောင်နှုတ်လိုက်တာပေါ့နော်။ Okay, so sexual reproduction in animals involves reproduction of sex cells, gametes တွေပေါ့နော်။ These sex cells are called gametes. So sexual reproduction ကတော့ထုံးစံတိုင်းပဲ plants လိုပဲ they have male gamete and female gamete fertilize ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ zygote ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဒီလိုမျိုးထွက်လာတဲ့ mammals ဒါတွေကတော့ခွေးလေးပေါ့နော်။ So sexual reproduction in animals. Gametes are made in reproductive organs called testes in males and ovaries in females. So the gamete ကယောက်ျားလေးတွေ male တွေမှာtestes မှာလုပ်တယ် females တွေမှာဆို ovaries မှာလုပ်တယ် The process of cell division that produces the gametes is called meiosis. So the sex cells တွေလုပ်တဲ့ cell division ကို meiosis လို့ခေါ်တဲ့process မှာလုပ်တယ် Okay, so the male and female gametes come together and fuse. So male and female gametes to come together and fuse to form fertilization will occur. Example, their cytoplasm and nuclei join together to form a single cell called zygote. The zygote တစ်ခုဖြစ်တယ် The zygote or embryo then grows into a new individual. So ခုနပြောတဲ့ male gamete, female gamete, and fertilization. So fertilization ဖြစ်သွားရင် they are called the zygote. And then တဖြည်းနဲ့ develop ဖြစ်ပြီး embryo ဖြစ်ပြီးတော့လူလေးခွေးလေးကြောင်လေးကြက်လေးဖြစ်လာ Okay, sexual reproduction in humans. So female မျိုးသမီးစီက ovum ထွက်တယ် An ovum from a female is fertilized by a sperm from a male, a man after sexual intercourse. Sexual intercourse being the ovum female မှာရှိတဲ့ ovum နဲ့ဒီ male မှာရှိတဲ့ sperm တွေက fertilized ဖြစ်သွားတယ် This produces an embryo in the woman's uterus. So အမျိုးသမီးရဲ့တအိမ်မှာ embryo စပြီးပေါ်လာတယ် After 270 days of conception, which is about 9 months, an embryo grows into a fetus, then a baby is born. So ဒီနေ့270 days after conception, like ကိုလလွယ်ပြီးရဲ့ချိန်မှာ fetus ဖြစ်သွားပြီးတော့ကလေးတွေကမွေးလာတယ် Okay, female. The female reproductive organs and parts are as shown below. So ဒါကအမျိုးသမီးမှာဒီမှာ bladder ဒီအိမ်ရှိမယ်ဒီမှာတအိမ် uterus ရှိမယ်ပြီးတော့ဒီမှာ ovary ရှိမယ် ovary ကနေဒီကနေ axil တလားတစ်ခါကြာရယ်ပြီးတော့ urethra ရှိမယ် vestibule ရှိမယ်ဒါကတော့ female reproductive organs ပေါ့နော် Okay ခုနပြခဲ့ပုံမှာ ovary ကတော့ထုံးစံတိုင်း egg cells တွေရှိရယ် contains follicles where eggs over are produced so အဲ့မှာ egg cells တွေက produce ဖြစ်တယ် The funnel of the oviduct ကကြတော့ directs the ovum from the ovary into the oviduct so funnel ကတော့ထိပ်ပိုင်းပေါ့နော် It directs the ovum from the ovary to the oviduct ပေါ့နော် oviduct ဆိုတာလမ်းကြောင်းပြီးတော့ oviduct က carries an ovum to the uterus ကို ovum ကိုသယ်သွားပြီး The propulsion provided by the tiny cilia in the wall also the site of the fertilization ဆိုတော့ oviduct ကတော့ carries a egg cell ကို uterus တဲ့ကိုသယ်သွားပြီးတော့ propulsion ကကျတော့ tiny cilia လေး wall မှာ tiny cilia လေးရှိရယ် which helps so uterus is where the fetus develops. Cervix is the ring of muscle separating vagina from the uterus. So uterus and vagina there is cervix, which is a ring of muscle separating them.
So vagina receives the male penis during sexual intercourse. Sperm are deposited here, serves as a birth canal. So vagina or the male penis got receive load, female male penis will receive load so in vagina might receive loaded to a birth canal will correct. Sperm near a deposit pit. And the uterus will no? So urethra carries urine from the bladder. Arrow. CANA, COTBA, and then vestibule, which are area guarding the urethral and the vaginal openings. Or vestibule are one guard load area, urethral and vaginal openings go. Okay, so male, male reproductive organs are shown below. The penis, the testes, and then this is the CA bladder, the sperm duct, okay. So our testes guys are a male gonad that produces sperm. The obvious function is testes got the gonad sperm load and ovary testes males, ovary and females. Epididymis guys are a mass of tubes in which sperm is stored. So is all sperm store လုပ်ထားတာ epididymis ထဲမှာ store လုပ်ထားတယ်ပြီးတော့ sperm duct ကကျ muscular tube that links the testes to the urethra to allow the passage of semen containing the sperm. So male နဲ့ female ကွာတာကျသူက urethra နဲ့ငါနဲ့ကပေါင်းတယ်ပေါ့နော် sperm duct တော့ဟိုဟာလမ်းကြောင်းကတော့မတူပေမဲ့ they link the testes to the urethra ပေါ့နော်အဲ့ကနေ sperm ထွက်တာ okay. And seminal vesicle adds fluids and nutrients to form semen. So sperm ထုတ်ရုံနဲ့မပြီးဘူး sperm ကောင်းကောင်း female body ထဲမှာတက်ရှင်အောင် we need fluid nutrients swim လုပ်လို့ရအောင်သူကလိုတယ်အဲ့ဒါ seminal vesicle ကဒါကိုထည့်ပေးတယ် prostate gland ကကြတော့လေတူတူပဲ add fluids and nutrients to sperm မျိုးစုံအဲ့ sperm ကို survive ဖြစ်အောင် female body မှာ survive ဖြစ်အောင်ဒါတွေကလုပ်ပေးထားတယ် scrotum a sac that holds the testes outside of the body, keeping them cooler than the body temperature. So sperm တွေတက်ရှင်ဖို့သူတို့ကအပြင်မှာထုတ်ထားတယ်အဲကြောင့် scrotum ကိုဒီ scrotum ကိုလိုတယ် scrotum တော့ဘာလို့ဆိုအထဲမှာထားရင်ပူရဲဆိုတော့ sperm တွေကအစင်မပြေမှာဆိုလို့သူတို့ကအဲ့ဒီ scrotum ရှိတယ်urethra passes semen containing sperm through the penis. Also carries urine from the bladder. So bladder, the urethra နှစ်ခုလုံးနဲ့ဆက်ထားတယ် sperm နဲ့ carry လုပ်တယ် urine စီးတဲ့ carry လုပ်တယ်ဒါနှစ်ခုလုံး function ပေါ့နော် okay ပြီးတော့ penis can be conformed to insert into the vagina of the female during sexual intercourse to transfer the sperm. So the penis ကတော့ firm ဖြစ်သွားတယ် during sexual intercourse ခုနကvagina ရဲ့ထည့်ဖို့ဒါ during sexual intercourse this can become firm ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ So the fertilization after mating or copulation after sexual intercourse the sperm swim towards up the uterus through the mucus lining of the oviducts. So ခုနပြောလို့ပဲ oviducts ကနေတစ်ဆင့်လို့ဆိုတောက်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ uterus ကိုသွားဖို့ after vaginal cervix အကုန်လုံးကျော်ပြီးတော့ sperm က swim သွားတယ် and they need the liquid produced from the prostate gland or seminal vesicles တို့အတွက်လိုတယ် that's အဲ့ကြောင့်သူတို့က fluid and nutrients တွေထုတ်ပေးရတာ So yellow uterus if there is an egg and one of the sperm may fuse with to form the zygotes. Yellow uterus egg cell these sperm as one sperm can fuse to form the zygote. Fertilization is the process in which an egg unites with the sperm. So egg နဲ့ sperm နဲ့ပြောင်းသွားရင် fertilization တရားအများကြီးရဲ့မှာတစ်ခုဝင်သွားပြီးတော့ fertilization ဖြစ်တယ် So implantation, the zygote divides continuously into a ball of cells called embryo. The embryo moves towards the uterus. So uterus ဘက်ကိုသွားတယ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီမှာ fertilized egg ဖြစ်တဲ့ two cell stage ဖြစ်တဲ့ and then blastocyst ဖြစ်သွားတယ် ball of cells ဖြစ်သွားတယ်
So implantation, so as fertilized ovary, so it is attached to the wall and it's surrounded by the uterus lining. This process is termed as implantation. So implantation process garo the fertilized egg a uterus wall attached to all of your uterus lining, which is surrounded by uterus lining. No? Yeah, gestation period. So the period between the fertilization and birth is called gestation period. It takes about 9 months in humans. So period gestation period လို့ခေါ်တယ်။ gestation period ပေါ့။ဒီနဲ့ကလေးတွေက develop ဖြစ်လာပြီးတော့9လပြီးတဲ့အချိန်မှာ10လမှာဝေးလို့ရပါတယ်။ During this period, the following new structures are developed to keep the embryo healthy and alive. So, embryo အသက်ရှင်အောင်ဘာတွေကစပြီးပြောင်းလာလဲဆိုတော့ uterus ပေါ့နော် uterus ဆိုဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြီးလာတယ်ပေါ့ thick လည်းဖြစ်လာတယ်ဟိုဖြစ်ပြီးတော့ဒီ embryo လေးသက်ရှင်မှုသွေးတို့nutrients တို့ရဖို့အမေစီကနေဒီ umbilical cord နဲ့ပေါင်းထားပြီးတော့ဒီ placenta တစ်ဆင့်လိုအပ်တဲ့သွေး oxygen အကုန်လုံးရအောင်ဟိုလုပ်ထားတယ်ပြီးတော့ဒီမှာ amniotic fluid နဲ့ကလေးလေးကရေထဲမှာ amniotic fluid ရေမပေါက်တယ်လို့ပါတော့ကြားလို့ရတယ်ဆိုရေထဲမှာဒီက6လလုံးဒီမှာနေနေတယ်ဘာလို့ဆိုရင်အမေကတခုနဲ့ထိမိလို့ဆိုရင်ကလေးလေးတန်းနာမှာဆိုသူကရေအိတ်လေးကိုပေါ့နော်ကာကွယ်ပေးထား Okay, placenta ခုနပြောတဲ့ placenta က numerous finger-like villi made up the partly of the embryonic tissue and partly of the uterine wall ပေါ့နော် maternal tissue နဲ့လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါ placenta လို့ခေါ်တယ်နှစ်ခုလုံးနဲ့လုပ်ထားတယ် and then they provide nutrients ပေါ့နော် placenta ဒီတက်ကြည့်လိုက်ရင်ဒီမှာ villi လေးရှိရယ် villi ကသူ exchange nutrients oxygen တို့ blood တို့ဘာလို့ exchange လုပ်လို့ရအောင် the villi ခုနပြောသလိုပဲ consists of maternal and embryonic blood capillary system, which are very closely associated, allowing easy diffusion of oxygen, nutrients, and antibodies to the embryo and metabolic waste from the embryo. So, clearly, develop ဖြစ်နေပြီး waste မထွက်တာမဟုတ်ဘူးလေဆိုတော့အဲ့ဒါကိုအမေကစွန့်ပေးရအောင်သူတို့ကအဲ့ဒါနဲ့ချိတ်ဆက်ထားတယ်ပေါ့ပြီးတော့ nutrients oxygen antibodies ဆိုတော့antibody ဆိုတော့အမေစီကနေတချို့ antibodies တွေရတယ်လို့ကြားလို့ရမလားဆိုတော့အမေကအရေးကြီးရယ်ပြီးတော့ it also secretes hormones တွေလည်းထုတ်ပြီးဒီမှာဒီလိုက်ရဒီမှာဒါကလေးစီကတွေးကြောအမေစီကတွေးကြောဒီမှာရောတာပေါ့နော် placenta Okay, umbilical cord ကခုနပြောလို့ connects the embryo's body to the placenta. Placenta ဆိုဒီမှာ artery ပါလာတယ် artery veins တွေပေါ့နော် Okay, umbilical cord ကကြတော့ There's 2 umbilical arteries and 1 umbilical vein are the first embryonic structures to develop. ဆိုတော့ဒီရဲ့ umbilical cord မှာဒီလို exchange တန်းလို့ရအောင်ဘာမှ develop မလုပ်ခင်သူ nutrients တွေလိုတယ်ဆိုတော့ဒါကိုအရင် develop လုပ်ရ This is the first embryonic structures to be developed ပေါ့နော် clearly ဒါကိုအရင်လုပ်တယ်ပြီးတော့ the arteries carry the oxygenated blood and excretory waste from the embryo artery က embryo စီကနေအမေစီကို waste တွေdeoxygenated blood တွေပို့ပေးတယ် and the veins carry oxygenated blood and dissolved nutrients အမေကကြတော့ vein စစ်ကလေးကိုပို့ပေးတယ်ဆိုတော့ amnion ခုနပြောလို့ a sac-like membrane around the embryo ဒီ amnion ကဒီ membrane အမေးပါလေးပေါ့နော်အထဲထဲမှာ amniotic fluid ဆိုတာကလေးကိုကာကွယ်ပေးတဲ့ fluid ရှိရယ် and then amniotic fluid allows the embryo freedom of movement during growth and cushions against knocks and mechanical injury. So အမေကရော injury တခုခုအဲ့လိုမျိုးတခုနဲ့တိုက်မိရတော့ပါတော့ဆိုရင်ဒီအိတ်လေးကကာကွယ်ပေးထားပြီးတော့ကလေးလေးကလည်းဒီမှာ movement လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် free movement အမေကိုလည်းမထိနိုင်နဲ့ So birth so embryo eventually develops into fetus, which is with recognizable human features. ပေါ့နော်လက်တွေလည်းထွက်လာတယ်။ shell တွေထွက်လာတယ်။ခေါင်းလေးပေါ်လာတယ်။အကုန်ပေါ်လာတယ်။နှလုံးတွေနဲ့ထဲမှာ develop ဖြစ်လာ။ဒီနဲ့ fetus ဖြစ်သွားပြီးတော့ human features တွေနဲ့ပေါ်လာတယ်။ So gestation period 6လလွယ်ပြီးအချိန်မှာ the muscular uterine walls begin to contract. So ခုနက thick ဖြစ်လာတဲ့ muscular uterine walls တွေကစပြီးတော့contract ညစ်လာတယ်ပေါ့နော် it is termed as labor စပြီးတော့ကလေးဝေးချက်တချို့တွေဆိုemergency room မှာကြာကြီးစောင့်နေရတယ်ဆိုတော့စပြီးတော့ labor ဝင်တာပေါ့နော်စပြီးတော့ညစ်လာတဲ့အချိန်မှာ
the amnion, the burst. The amnion bursts and the amniotic fluid is discharged. So you know about the barrel, so the amniotic fluid going to and then the cervix got savio, the opening muscle savi the fetus got, which is now called a baby, passes through the vagina and then out of the mother's body. This is termed as birth. The vagina cervix ပို့လာတဲ့အချိန်မှာကောင်ကတစ်စင်တစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ uterine wall ညစ်နေဒီကလေးကိုထုတ်လိုက်တယ်နော်ဒါ birth လို့ခေါ်တယ် lactation and maternal care. Lactation is the process of producing milk in the mother's breast for feeding the baby. ဆိုတော့ကလေးမွေးလာပြီဆိုရင်လို့တိုက်ဖို့ lactation process producing the milk of the mammary glands ပေါ့နော် mother's breast ကနေစပြီးတော့ feed လုပ်ဖို့ပေါ်လာပြီ and the breastfeeding is one of the maternal care activities. အများစုကစပြီးတော့မွေးပြီးသိမကြောင် breastfeeding လုပ်ရတယ် first milk က antibodies တို့ဘာလို့အကုန်ကလေးတွေလိုအပ်တဲ့ခဏဘာမှကိုယ်တိုင်မလုပ်နိုင်သေးတဲ့အချိန်မှာလိုအပ်တဲ့ antibodies တို့ဘာလို့အကုန်လုံးကိုပေးရအဲ့တော့အရေးကြီးတယ် so menstrual cycle menstrual cycle ကမျိုးသမီးရဲ့တစ်လတစ်ချိန်ဖြစ်တဲ့အရာပေါ့ ovulation occurs in about every 28 days တရားလောက်ကွာတယ် in women. If the egg is not fertilized within 36 hours, it dies and uterus lining breaks down slowly. တကယ်တော့ကိုရင်ရတယ်ဆိုတာအမှန်ရောနည်းနည်းခက်တဲ့အလုပ်ပါတော့ဆို egg က fertilize 36 hours တွင် fertilize မဖြစ်ဘူးဆိုရင်သူကတန်းတည်ပြီးတော့တဖြည်းနဲ့ဒီ uterus lining ဒီpregnancy အတွက် prepare လုပ်ထား uterus lining တဖြည်းနဲ့ပျက်စီးသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါက28 days အမြဲတော့မဟုတ်တယောက်နဲ့တယောက်ကွာတယ်ချို့30 days ချို့ပိုတယ်ပေါ့နော် so the egg together with the uterus lining so uterus lining နဲ့ mucus နဲ့ some blood ပေါ့အဲ့ uterus lining က capillary ရှိရလေ so အဲ့ blood တွေရော uterus lining mucus တွေအကုန်လုံးနဲ့အောင်ပြီးတော့ vagina နဲ့ဆင်ထွက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတစ်လားတစ်ခါမျိုးရင်းတမတာလာတယ်လို့ခေါ်တယ် this period of bleeding is termed as menstruation တမတာလာတာပေါ့နော်တွေ့လာတယ် so ovulation does not occur during pregnancy ovulation က pregnancy during မှာ pregnancy မရှိတော့ဘာလို့ uterus lining တခုလို့ပြောကြလို့မရလဲကလေးလေးကအိမ်မှာရှိရဆိုတော့ဒီ6လလွယ်တော့မှလုံးဝ ovulation မရှိ therefore menstruation ceases once the woman is pregnant and so the baby is born အဲကြောင့်ဒီမှာလာတော့ဆိုချို့တွေကကိုယ်ရှိမရှိပြန်စမ်းတယ် because if menstruation ceases once the woman is pregnant ပေါ့နော် okay ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တော့ဒီလောက်နဲ့ရက်လိုက်မယ်ပြီးတော့မှဆက်ပြီးတော့နောက်တဲ့ဗီဒီယိုမှာgenes တို့ genetics တို့ကြောင့်ဆက်ပြောပါမယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်